Hello everyone, welcome back to my new vlog. Tabuk sairik ni pasta baji tongo norok जों बजागा थांबाय दं टाइटेल ti thumbnail nugui no saimang khana Matabari o Diwali mela choliyo kotor khe saltam choliyo tini khe last din tini sikhai जों naina bagui phaileka semano hingke ang salo naio salo hingke borok bangya do horo hingke aske borok bango borok miliyo hini sawata hingke ani logini bojago se Matabari se duty kalaio hingke bo sawo hingke naina musukmani ang hingke tini hingke ma phaikya kawaise o jaga sopaimani se hor tongoi rikha hingke जों Matabari bai omoto akhane hasalo Matabari o bisingo mela bisingo hingke gari dana riya hingke जों himima thangna o jagani samung naidi lightok busuk naithotok ke rijak lamani samung kurumo kwkhwrang kuphur ke busuk naithok ke rijak naidi pura lama hachal samung no lightok naithotok ke rijak chondropur ni samung no light naithok ke rijak hingke naidi busuk cherai bo tongthokjak yang waisa yang sike naitongo do hingke जों ko mela bwskang no phai sok paikya hingke borok kom kho tabuk to hothor thorok se borok bango hinsawo hingke naitong di norok tini ni blog no se sak paithak jora o jagani mela rok norok video skip khainge norok pura nugulak o jagani mela rok hingke skip ani logini bo phaine bo tabo cherai no bamui tongkha bini tabo duty koriba hingke bo phaine cherai no ko bamui logiri tongphaikya hingke जों tabo o jaga o kisa ko cherai rok no manui rok paidi tongo amorok no hingke pambaise cherai rok hingke hamjago hai rok no hingke ba borok no manui rok pairi tongo hingke tabo khe जों mela rok berewai nai sinaida hingke noro skip khaiwai naidi do skip khaiklai norok video pura nugulak mela rok busuk tor norok nugui manglak hingke noro skip khaiwai no naitong di Này khai Imolai bayar jaচ্ছে karak bai kam hingke tabo khe kisa cup rok nailaimani busuk rok hinine bahaijar rok tong hine cup nailaimani ko bai khe tray nai tongo tabo tray bo dam hinmani marse 220 taka rok hin tongo tray kaisa se hingke जों o jaga no manui rok naliya hingke o jaga naileka taisa tray rok hingke busuk dam hingke naliya thangna puro nai sinai tabo to जों kisa mela rok bereganai mela berepai nogo thangna puro khe manui rok pailai sinaida naidi busuk naithotok khe light rok rijak omono mela ni main gate oyang no mondir bo thango yang bisingo busuk naithotok khe khwlaijak wngkhana norok bo nugui mannai norok naitong di ang je mansak norok no phulnani chaitoknai ang nainai di norok kisa tabo kisa kisa borok bangsaka do hothok thorok borok bangrok songo o jaga hingke mela o naidi busuk naithotok khe rijak lighting rok pura hingke bai o jaga hingke borok kom kho kisa borok kom kho tabuk to sari ko se hingke soita se budget rok kom kaba tabo khe जों tui o phaijak tui nainani bagui tui o to tamo tong norok saimana Matabari o phaijak rok to nugkhana hingke nugui rok phano saimana na tui o tamo tong hingke o jaga rogo naidi tui o ko bui ko charimani ta rok no kaising rok no biscuit rok charimani ko kwbangma rijak hingke borok phai japhaio ta agoto rok kaising rok phai japhaio hingke bui bono kwtui rok paisa rio ta pai rio ta hingke rikha hingke borok to phai japhaika hingke nugo ta ko pura naithotok khe light rok rijak naidi busuk naithotok khlaijak yang rogo hade omtoro agi kari do tabuk se amo ko pura naithok khe ongoi tongo bo jaga khe naidi kaising ko chai tongphaikya biscuit chai tongphaikya thangphaikya taisa borok kisa kisa je phai japhaio nigdi go jaga rogo ko phai japhailai borok tabo khe japhaio ko
noro phone no bagai se tabo khaisongo nahade ro nahade rung ro kalai tongo boi tuya pura gorok jak o lama joto gorijak dokan rok sara joto bus kotor khaijak mela naide amtoro hingke agi nugya do tabuk si sanam kanamo sanamani se kadala hai ro khojana amorok agi khai kariamo haira agi salo phaipor nugya tamo hai bosong naithoto khlaijak naide tui rogo se hingke naide kaisin naide kaisin biskot chai thangpakya chai tongphaikya taisa thangpaikya kisa se phaio pora kisa phai se sa phaio kumoy a kumoy kumoy kita ambo po ek kundu ni rong nai lega no phai boro khamna tab ke aste borok bangsa ka konai di aste borok bangsa ka hothor thoro borok bango jaga जों किताबो कुनो मानि रok पाया खोदो हाय न गुरि से नाइले खो बरो तामो तो बाहाय जारा मोसे गुरि नाइ खो जों ताबो हलोला सोजे मानि पाइले ने हेने ने गुरि से नाइले खो जों ताबो बेरायलाय मानि रok नाइले tongo jak go tam rok phalam tor guri nai tongo do pura se kotoma jesu ko area to rasun dokan bangma nai gedi ta porjonto dokan rok malaya ongya kho je dokan rok malai mang thango oyang ani ukulugo nai de bufa busana borok kaisa moi baksa himya borok ke alada ke himi tonglayo nai de buri bosarong ni putol bono ke serai ni baba naithok jagani boslano pairi na mosong jagai tongkha hanchirai ke chini loge bobo ma guri tongkha kun phono masa yang tongkha kotui rok bosana mosong jagai tongkha kotui rok yang ke sudu bes tabo ke ani logini bini dol log bai malai kha ko borok ni kheto tabo duty bini dol log ni go bini dol bai malai tongo tabo ke naiman jaga o sokpai lekha norogo naidi norok no bang phono kano tabo ke ani papa no tedi pairi na nayo bokun phano mayang tongkha gari rok bo rutumani malaya khodo gari dokan hingke bo tedi no naithok jakha nana dahine bini papa pairi na nai tongo tao tabo ke mani ro kisa naile tonglai mani kilip rok
nailai kakra clip rok hingke amukhe BSF rok ni canteen do Rajasthan ni pani puri phung Rajasthan ni mangsiphung o jaga o hingke Tripura ni yamo Rajasthan ni bahai ke sanam mane haita borok samani o jaga tabuk biryani paina nai tongo ta cherai ni baba khe tabuk khe cherai ni banta gari paina nai tongkha o kormo colour no hamjak ani cherai hingke obo mangsi nana hinui sanai tongo khe tabuk pairina manai tongo tui bodi bidong haje thike arai sorgo maya debo arai choito na tabuk khe berai baikha hingke nogo thangsinai manui rok paiui nai o bagui bo paina nai tongo rang danani bagui malai kakjak ha দুইটা লানে হিসাব ভাই জিনিস ভালো তো কাঁসার মতো আর 10 টাকা পাও এটা 150 তো কম হইতে না লারাহি মানছে ibai pila thangai khabo tikathar lota hai no kot roite bora sagodon আর ছোট আছে ইব উব হ্যাঁ এটা কত 350 হ্যাঁ এটা কত কইছিল যে
Itu urus. Tahin lo tadi nggak mau? Ganti pakai senang manis saya, bilang ganti karai lagi. Taruh di sini kita tadi di. Taruh di sini kita tadi di. Buat kakek, Bu. Boleh juga. Koto? 220 টাকা 220? Balas saya tuh. Itu. Disuruh ya tuh. Mira Susana, Mayron Susana. Koto? 240? কেজি সামনে না এমনি Kati kati. আমার না ও ঠোকাটা আমার পুরো বাংলা জানা নেই Tama po. Apa sabi ko? না না 170 হলে নেব Tоб kaya saray no apel ni juice khani na nai tongo. Saray mai ro khuja ko tongka. Pakai janai. কতই নঙ্গা যাবো লুলু Kui jago lain nok siapa habu itu saru ya. Apa? Apa no? Enggak kan ka. Boleh ekdom sudah hari kita ro. Apel enggak saru ka, apel jus kan ka, engke ladu saru. ওটা 100 টাকা রাখো ওটা 100 এটা ছোট করে ফুল দিব না এটা বড় বল ছোট না ছোট বল সুন্দর রাখনি মা দেনা তুমি ও থাকবে না আপনি দেখকান নিচে Kasi mau tumatang ha, pusa buri pa ada bazi tong kata. Papa, lai. Papa, Bayar sini. nung leng kha te koi? Leng kha. Jadi aku mau. Boleh tak cepat dong. Maya,